Goika ase ekaunti ya Nyamira, abamenyi korwa ase ewodi ya Bosamaro eyio egotoka ensemo ya Nyachogochogo ase ekaunti eyio ya Nyamira nigo bono baba bakomobekera eguto y'okorigia ekerogo ki'obojumbe ase ebunge ya West Mugirango omanyekete buna Rogers Muturi. Ase Muturi ateba buna nache korigereria ase ogokina ebirengo bie chisemi anene okorwa gwe chibasari ase ebunge eyio ya West Mugirango. Omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maange Noroboochi orwa ase enchera y'oboikeranu. Etureti y'abagaaka korwa ase orosagia rw'Abasamaro, mbabekera oyoraririe eganga yaye y'okorwanerera ekerogo ki'obobunge bwa West Mugirango, goetera ODM Rogers Muturi, egutwa ase ensemo ya Nyachogochogo. Toke amaboko igoro totebe ng'a twadikirire, toyeroke Nyachogochogo Declaration. Aya, mbarenge banchire boigo amang'ana aya nasoma boigo ng'a tokore declaration eye. Mbamosabera amaya ase eganga yaye y'ogochia korwanerera ekerogo ki'obobunge bwa West Mugirango ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Rero iga twabekire na goetia twensi togoteba, Omwana oyo Rochas, oyo bwerure gokorera abagwest mogirango emeremo y'obochumbe. Egachia abagaaka baikerana ensemo eyio, mbamotogia buna omoraai orachie koreta amagenderero, na gosaba abamenyi b'ensemo eyio komoa okoboko ase obochori obonene. Bono West Mugirango yonsi pi, ekero tobwatete buya buya korwa Bosamaro, noo torochia ase Rogers. Omoyo mbi tobwate bono iga, obokeene bw'amang'ana mbori ng'a iga achete ere agatobagua ekero kiotoirete. Egento getigarete gesinini ne chinsa. Chinsa chitigarete obomaene buna narigereirie iga. Korwa ase omweshimiwa ogocha arwo ntorarora omweshimiwa onga buna ere. Kabe buna ere, bwati chimbaratero chiaye, West Mugirango, ebe West Mugirango eria twamanyete, partiality etaiyo ande. Rogers Moturi narwo eira gochia koreta amagenderero buna okoagacha chipaara, na gokinia ekerengo gie chisemi egati y'amagenderero ande arachie gokorera abamenyi ba West Mugirango. Iga ekere ngocha gosoa obogambi obo, etogocha kobwaterana nabanto baminto ba West Mugirango, torosie chisukuru chiaito, torore abana chintakana. Chintakana gaki abanto baminto, mong'anchere ekero nabeire omochumbe, mbae chilifu ibere. Mong'e ribaga, nsomie entakana, mpaka nere ebe omonto. Mbuya. Nasaba abamenyi ba West Mugirango komobwatesia ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Gochakera bono iga, West West Mugirango Nkogenda ere kobwatia amang'ana mwakwanire iga iga. Mbuya mono sana, Nyasae abarende, naende nkobasaba ase mokogenda, mogende mochake kondigeria chikura. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.